Thank God for our freedom. Tänu Jumalale meie vabaduse eest. Amen. Thank God that we are a free nation. Tänu Jumalale selle eest, et me oleme vaba rahvas. And that God is blessing our land. Ja et Jumal õnnistab meie maad. And I think, things are better in this nation today than ever before. Ja ma mõtlen seda, et asjad siin rahva seas on palju paremad, kui varem on olnud. And we have seen incredible changes in this nation over the past 20 years. Ja me oleme näinud tohutuid muutusi selle rahva seas siin viimase 20 aasta jooksul. Tallinn I knew when I came here in 1992 is not the same Tallinn we see today. See Tallinn, mida mina teadsin, kui ma tulin siia aastal 1992, ei ole see, mis ta on nüüd tänapäeval. It is a completely changed city. See on täielikult muutunud linn. It's a completely changed nation that we live in. See on täielikult muutunud rahvus, milles me elame. And I want us to remember that every chance that we have. Ja ma tahan seda, et me peaksime meeles seda iga kord, kui meil on võimalik. Because this nation, kuna see rahvas, this city, see linn and the people that are in this city ja need inimesed, kes on siin linnas, are different and better than what they used to be. Nad on teistsugused ja paremad, kui nad varem olid. Now it doesn't matter what your financial situation is or what your situation is in any area of life. Ja see ei tähenda, kuidas sinu rahaline seisukord praegu on või mis iganes elu valdkonnas. I want you to be thankful to God. Ma tahan, et sina oleksid tänulik Jumalale. For what he's given to you this morning. Selle eest, mis tema on sulle andnud täna hommikul. And we can trust God that it is just going to get better and better and better. Ja me saame usaldada Jumalat, et asjad lähevad järjest paremaks ja paremaks ja paremaks. Amen. Amen. Because God is blessing us and he's blessing this nation. Kuna Jumal õnnistab meid ja seda rahvast. As we look back over the years, kui me vaatame aastaid tagasi, we can see that God has done great things. Siis me oleme näinud, et Jumal on teinud vägevaid asju. Really what has happened in this land goes beyond anything that we would have ever really dreamed to happen. Ja tegelikult see, mis siin maal on juhtunud, on palju rohkem sellest, kui me kunagi oleksime suutnud üldse ette kujutada. And I think it was absolutely amazing how God showed the way out for Estonia. Ja ma mõtlen seda, et see on täiesti hämmastav asi, kuidas Jumal näitas sellele rahvale tee välja. Because the way that Estonia gained her freedom was different than any other land. Sellepärast see viis, kuidas Eesti sai oma vabaduse, on täiesti erinev kui teised rahvad, teised riigid. Most of you know your Estonian history. You probably know it a lot better than me. Enamus teist kindlasti tunnete Eesti ajalugu paremini kui mina. But some of you weren't even alive then, and so I don't think it is a reality of what was really taking place. Mõned siis, aga mõned teist veel ei olnud siis eluski, te polnud veel sündinud, nii et tõeliselt ei mõista tegelikult, mis sellel ajal toimus. That what we really went through as a people and as a nation. Et see, millest me läksime läbi rahvana, inimestena. The change from being under communism to being a free nation. See muutus, kus kohas me tulime sellest kommunismi alt välja, saime vabaks rahvaks. Estonia became free without a shot being fired. Eesti sai vabaks niimoodi, et ühtegi lasku ei lastuda. And that just doesn't happen. Ja seda lihtsalt ei juhtu. Do you understand Kas sa that? mõistad seda? Most people to get their freedom, they have to fight and there's bloodshed. Enamus inimesi selleks, et saada vabadust, nad peavad võitlema ja seal on suur verevalamine. And families are torn apart. Ja perekonnad rebitakse katki, eraldatakse. But thank God that didn't happen in Estonia. Aga Jumal tänatud selle eest, et Eestis seda ei juhtunud. This time when we got our freedom, it was given as a gift of God. Et see kord, kui me saime selle vabaduse, see anti meile Jumala kingitusena. It was given as a free gift. See anti kui tasuta kingitus. So that you and I could live a life under the blessing of God. Nii et sina ja mina, me saaksime elada Jumala õnnistuse all. And wherever we are today, there is a great opportunity for every one of us. Ja kus kohas me iganes praegu oma elus oleme, igalühel meil on olemas väga suur võimalus meie ees. That we can continue to follow the hand of God on this land. Et me jätkuvalt saame järgida Jumala kätt sellel maal. And I believe God desires to use each and every one of us in this place this morning. Ja ma usun, et Jumal igatseb kasutada igat ühte meist täna, kes siin paigas on. Because this is I don't believe God is done. Ma ei usu seda, et Jumal on lõpetanud oma töö. Amen. God's not done with Estonia. Jumal ei ole lõpetanud Eestiga. God's not done with you. Jumal ei ole lõpetanud sinuga. God's not done with this church. Jumal ei ole lõpetanud selle kogudusega. We have so much more that I believe God desires from us and for us. Ja ma usun seda, et meil on olemas nii palju rohkem veel, mida Jumal igatseb ja soovib meie jaoks. After 50 years of being under
the Iron Curtain under communism, ja peale seda 50 aastat, mis Eesti oli selle raudse eesriide taga selle kommunismi all Estonia got its freedom back in what seemed just a few short days. ja Eesti sai tagasi oma vabaduse, mis tundus nagu ainult mõne päeva jooksul We sai. had, there are some men in our church that had a big hand in us gaining our freedom. Ja meie koguduses on ka olemas mehi, kellel on olnud siis suur osa selles, et Eesti sai selle vabaduse. And in the years past, we've had them speak and we've talked about those things. Ja aastaid tagasi nad on olnud siin vabariigi aastapäeva koosolekul ja ka rääkinud nendest asjadest. And you know, it just seems so supernatural. Et see tundub nii üleloomulik. The things that were happening, Et need asjad, mis toimusid, the threats that were made and then they were empty. need ähvardused, mis tehti, mis olid tühjad. That okay, well, we're going to come, we're going to kill everybody and nothing happened. Me tuleme siia ja me tapame kõik ära, aga mitte midagi ei juhtunud. And God caused confusion. Ja Jumal põhjustas segaduse. And he turned the hearts of men. Ja ta pööras inimeste südamed. And God gave freedom to this Ja nation. Jumal andis vabaduse sellele rahvale. And I believe it is truly a modern day miracle. Ja ma usun, et see on tõeline kaasaja ime. And I know that when we're living here in this nation, sometimes it's hard to see it. Ja ma tean seda, et kui meie elame siin rahva seas, siis mõnikord on seda väga raske näha. Because it's just life. It's just the way life goes. Kuna see on lihtsalt elu, see on viis, kuidas elu käib. But I'm telling you, as somebody who was looking in from the outside, Aga las ma ütlen sulle seda, et keegi, kes vaatab niimoodi sissepoole väljapoolt, what happened in this nation was truly amazing. see, mis selle rahva seas juhtus, see oli tõeliselt imelist And midagi. I've seen the hand of God on this nation in amazing ways over the past 21 years, 22 years. Ja ma olen näinud Jumala kätt selle rahva üle väga imelisel viisil siin viimase 20-25 aasta jooksul. And one of the sad things for me is this. Üks kurb asi minu jaoks on see, Though God has done all of this for us, kuigi Jumal on teinud kõike seda meie jaoks, there is still a majority of the people in this nation that do not know God. ikkagi on suur osa, siis suurem osa sellest rahvast, kes ei tunne veel Jumalat. They do not serve God. Nad ei teeni Jumalat. God has done so much for them and they do not choose to accept that. Jumal on teinud nii palju nende jaoks ja nemad ei tee seda valikut, et seda vastu võtta. I don't know about you, but I am believing God for that to change in the years to come. Ma ei tea, kuidas sinuga on, aga ma usun Jumalalt seda, et need asjad saavad muutuma nendel aastatel, mis siin ees on. Amen. Amen. I believe God can change people's hearts, change people's lives. Ma usun seda, et Jumal saab muuta inimeste südameid, inimeste elusid. I'm believing God for a great revival, a great changing of lives. Ma usun Jumalalt väga suurt ärkamist, väga suurt elude muutmist. And this is why we do what we do. Ja see on põhjus, mille pärast me teeme seda, mida me teeme. This is why we are here as a church. Sellepärast me oleme siin kogudusena. Because I believe God has got something awesome for our future. Kuna ma usun seda, et Jumalal on midagi väga hämmastavat meie tuleviku jaoks. Are you with me this morning? Kas sa oled täna hommikul koos minuga? Now I've got some awesome things. I've got lots of scripture to look at here this morning. Mul on täna väga mõned hämmastavad asjad ja siuksed imelised kirjakohad, mida täna hommikul I could vaadata. almost just read scripture the whole time and we would be just fine with that. Ma võiksin lugeda kogu aeg järjest ainult kirjakohti ja meil oleks täitsa okei sellega. But I want you to see what God desires for us. Aga ma tahan, et sa näeksid, mida Jumal igatseb meie jaoks. And when we receive what God has for us, how we are to respond to that. Kui me võtame vastu Jumala käest selle, mis temal on meie jaoks, siis kuidas me peame vastama sellele? But as we go into these things, I never want you to forget where you've come from. Kui me läheme nendesse asjadesse, siis ma tahan, et sa mitte kunagi ei unustaks seda, kus kohas me oleme tulnud. I don't ever want you to forget where Estonia was and then look and see where it is today. Ma tahan, et sa mitte kunagi unustaks seda, kus kohas Eesti ennem oli ja kuhu ta nüüd on tulnud. I want us to always remain grateful and always be happy people. Ma tahan, et me alati jääksime tänulikuks ja et me oleksime õnnelikud inimesed. Because our nation was held back for 50 years. Kuna meie rahvast hoiti tagasi 50 aastat. And now freedom has come and delivered us from that oppression. Ja nüüd on tulnud siis vabadus, mis on vabastanud meid sellest rõhumisest. And now it is up to you what you're going to do with the freedom that you have been Ja given. nüüd oleneb sinust, mis sina teed selle vabadusega, mis on sulle antud. And we know that over the years God has supernaturally led this nation. Ja me teame seda, et Jumal on siin aastate jooksul üleloomulikult juhtinud seda rahvast. He put men in power that were given godly wisdom. Ta pani selliseid inimesi seda riiki juhtima, kellel oli jumalikku tarkust. And I think as time goes on
on and people write the history books, ja ma usun seda, et kui see aeg läheb edasi ja inimesed kirjutavad ajalooraamatuid, they're going to look back and they're going to see people like President Meri and they're going to say, that was a very wise and great man. siis nad vaatavad tagasi ja ütlevad näiteks, et selline mees nagu president Meri, et ta oli väga tark ja selline väga, väga arukas mees. He helped by godly decisions to lead this nation to where we are today. Ta aitas jumala kartlike otsustega juhtida seda rahvast sinna, kus kohas see rahvas on tänapäeval. An important man at a very important time for us. Tähtis mees väga tähtsal kohal meie jaoks. And it was because I believe that we were praying that he was able to lead the way that he led. Ja ma usun, sellepärast see kõik juhtus nii, et meie palvetasime tema eest rahvana, sellepärast tema sai juhtida niimoodi, nagu ta juhtis. And those that are in authority are still making decisions, I believe, by the hand of God. Ja need, kes on praegu ka siis juhtival positsioonidel siin riigis, ma usun, et nad jätkuvalt juhivad ja teevad otsuseid jumala käe juhtimist järgides. Now, I'm not saying every law is right Ma ütle seda, et iga seadus on õige, and every decision that they make is right, et iga otsus, mida nad teevad, on õige. but I believe as far as the direction of this nation that God has a plan. Aga nii palju, mis puutub selle rahva suunda, kuidas see rahvas edasi liigub, siis Jumalal on olemas plaan. And God is going to continue to bless us and give us the promise that we can see from the Word of God. Jumal jätkuvalt õnnistab meid ja ta annab meile need tõotused, mida me näeme Jumala sõnast. And so though these decisions that our leaders were making, they might have seemed like just the natural progression of things. Ja kuigi need otsused, mida siis meie riigijuhid on teinud, need võivad näida nagu sellise loomuliku progressina. I believe it was because people were praying in this nation. Ma usun, et see kõik toimus sellepärast, et inimesed palvetasid siin rahva seas. You need to know people were praying around the world for this nation. Sa pead teadma seda, et inimesed palvetasid üle maailma selle rahva eest. And during these critical times in the late 80s, the early 90s, Selle väga kriitilistel aegadel siin 80-ndate lõpus, 90-ndate alguses there was a lot of prayer in the world for this part of the world. oli väga palju palvet selle maailma osa suhtes. And so we are now free. Ja meie nüüd oleme vabad. And I want us to take advantage of this freedom, and we want to talk about that a little bit here this morning. Ja ma tahan, et me kasutaksime seda vabaduse eelist ja millest me täna räägime ka rohkem veel. But I think that we can rejoice, Aga ma usun seda, et meie saame that rõõmustada. we can be filled with joy this morning because we are free. Et me saame täna hommikul olla täidetud rõõmuga selle tõttu, et me oleme vabad. Is anybody happy you're free this Kas morning? keegi on õnnelik, et sa oled vaba täna Amen. hommikul? The KGB's not sitting outside taking names of who walked in this morning, KGB ei istu seal väljas ukse ees ja ei kirjuta nimesid üles, kes täna siit uksest sisse astus. because that's how it used to be. Kuna varem see nii oli, But it is not that way any longer. aga enam ei ole niimoodi. You know, one of the things that I believe for us, go ahead and turn in your Bibles to 1 Timothy chapter 2. Ja üks asi, mida ma usun meie jaoks ja ma palun, et sa praegu läheksid Piiblis esimene kiri Timoteusele 2. peatükk. 1 Timothy chapter 2 and we're going to read verses 1 and verse 2. Esimene kiri Timoteusele 2. peatükk, loeme salmist 1-2. You know, one of the things that I think is a duty and a privilege for each one of us Ja üks asi siis, mille kohta ma usun, et see on selline kohustus ja selline eesõigus meie jaoks, is that we get to pray for our government. on see, et meie saame palvetada oma valitsuse eest. We get to have a hand in what God is doing. Meil saab olla siis, me saame olla osa sellest, mida Jumal on tegemas. And it tells us here in 1 Timothy chapter 2, Ja siin siis ütleb esimene kiri Timoteusele 2. peatükk. it says, I urge you then first of all that prayers and requests and intercessions and thanksgiving be made for everyone. Ma kutsun siis üles anuma, palvetama, tegema eespalveid ja tänupalveid kõigi inimeste eest. And we've been talking on Wednesday nights about prayer for the past couple of months. Kolmapäeva õhtuti me siin paari kuu jooksul me oleme rääkinud palvest. If you have not been able to join us on Wednesday nights, I highly encourage you to go back and listen to the podcast or watch the videos on those. Ja kui sa ei ole saanud tulla nendel kolmapäevadel ja olla osa sellest, siis ma julgustan sind, et mine internetti ja kuula podcastist ja või vaata videosid. Just go to our website Mine meie kodulehele and you'll be able to find all the thing there under media. ja sa oled võimeline leidma kõik selle sealt meedialingi alt. But I believe that it is important for us to pray. Aga ma usun seda, et meie jaoks on väga tähtis palvetada. And we're to be praying for everyone all the time. Ja me peaksime paletama kõikide ees kogu aeg. But then it gives some specific ones that we are to pray for our own benefit. Aga siis annab siin ka meile sellise erilise juhtnööri, kelle eest me veel peaksime palvetama meie kasuks. It says, for the kings and for all those that are in authority, that we might live quiet, peaceful lives in all godliness and holiness. Kuningate ja kõigi ülemuste eest, et me võiksime elada vaikset ja rahulikku elu kõiges Jumala kartuses ja väärikuses.
So it's important for us to pray for our leaders. nii et meie jaoks on väga tähtis palvetada meie riigijuhtide eest. Pray for those that make decisions for this land. Palveta nende eest, kes teevad otsuseid selle maa kohta. Because God wants us to be free. Kuna Jumal tahab, et me oleksime vabad. God wants us to be happy. Jumal tahab, et me oleksime õnnelikud. God wants us to have peaceful lives as we live this earth. Jumal tahab, et meil oleks rahulik elu, kui me siin maa peal elame. And we have God's promise for his blessing upon us. Ja meil on olemas Jumala tõotus tema siis õnnistuse üle meie elus. But I don't want you ever to take for granted the freedom that you've been given. Ja ma tahan, et sa mitte kunagi ei võtaks iseenesest mõistetavalt seda vabadust, mis sulle on antud. Because we believe that God has led this nation and we're trusting for God to continue to lead this nation. Kuna me usume, et Jumal on juhtinud seda rahvast ja ta ka jätkab selle rahva juhtimist. And for us to do that, we need to pray for our government. Ja selleks, et siis To have God lead us, we need to be et praying meil for our saaks government. olla see, et Jumal juhib meie rahvast, siis me peame palvetama oma valitsuse eest. We need to take time on a regular basis Me peame võtma regulaarselt aega and ask and believe God for his hand upon those that make the decisions for our land. ja paluma Jumalalt, et tema käsi oleks nende üle, kes teevad otsuseid selle maa kohta. But let's go here to Galatians chapter 5. Aga palun läheme nüüd Galaatia kirja 5. peatükki. Actually, I'm going to read this out of the Amplified Bible. Ja tegelikult ma loen seda siis laiendatud piibli tõlkest. It says, and in this freedom, Christ has made us free and completely liberated us. In this freedom, Christ has made us free Selles vabaduses Kristus on teinud meid vabaks and completely liberated us. ja täielikult vabastanud meid. Stand fast then, Seisa kindlalt siis and do not be hampered ja ära ole takistatud or held in snare, ja ära ole kuidagi püünisesse meelitatud and submit again to the yoke of slavery, ja ära jälle alistu orjaikkele, which you have once put off. millest sind kunagi vabastati. And so what this is saying here Nii et mida siin ütleb, is don't get to a place et ära satu siuksesse where you paika, let the freedom that you've been given kus kohas sa lased selle vabadusel, mis sulle on antud. just get to where it's not such a big deal. Et juhtub niimoodi, et sa mõtled, et see ei ole üldse mingi suur asi. Freedom is freedom. Everybody's free. I'm free. It's everybody. That's Vabadus fine. on vaba, kõik on vabad, mina olen vaba, vabadus ongi normaalne. Because when you're free, many times we don't appreciate what we have Sellepärast, kui sina oled vaba, siis väga tihti juhtub see, et me ei hinda seda vabadust. until we become unfree, Kuna siis me enam ei ole vabad. until we get back to a place where we're stuck. Kuna me satume jälle sinna paika, kus kohas me oleme kinni, Then we appreciate our freedom. siis me hindame meie vabadust. One of the things that I've heard from time to time, and I want to warn you about, Üks asjadest, mida ma olen kuulnud ikka aeg-ajalt ja mille suhtes ma tahan sind hoiatada, is never look when you look back into your past. et ma tahan, et sa mitte kunagi ei teeks nii, et kui sa vaatad tagasi oma minevikule, When you look back at what was here in this nation, kui sa vaatad seda, mis oli siin rahvale, don't you ever believe the lie that it was better back then. siis ära usu mitte kunagi seda valet, et vot siis oli parem. You know, we need to learn from history, Me peame õppima ajaloost and we can even learn this from the Bible. ja me saame isegi õppida sellest piiblis. Do you remember in the Bible where the Israelites, when they were in Egypt, Mäletate seal piiblis, kus need iisraelased, kui nad olid Egiptuses, when they were in Egypt and in slavery, kui nad olid Egiptuses orjuses, they cried out to God to save them. siis nad hüüdsid Jumala poole, et Jumal päästaks neid. They cried out to be delivered. Nad palusid seda, et Jumal vabastaks neid. They cried out and said, God, help us. Nad hüüdsid Jumala poole, et Jumal aita meid. And what did God do? Ja mida Jumal tegi siis? He delivered them. Jumal vabastas He neid. brought them out of Egypt. Jumal tõi nad välja sealt Egiptusest. And everything was good for a little while because they were like, whew, at least we're out of there. Ja kõik oli hea natuke aega, kuna mõtlesid, et nüüd me vähemalt oleme väljas sealt. And then as time went on, Ja siis, kui see aeg läks they edasi, went through some difficulties. nad läksid läbi mõnedest raskustest. And one of the things that they began to say is, well, it was better for us to be back there. Ja üks asi, mida nad hakkasid ütlema, oli see, et tead, meil oli seal ennem palju parem. It was better to be in slavery than to be out here and be free because now look at our problems. Parem oli olla seal ori, kui nüüd, kus me siin oleme vabad, selleks vaata, mis olukorras me praegu oleme. You know, you're going to have problems no matter where you're at in life. Ja tead, sul saavad olema probleemid, vahet ei ole, kus kohas sa oled oma elus. You're going to have problems whether you're free or you're going to have problems whether you're in bondage. Sul saavad olema probleemid Captivity, siis, kui slavery. sa oled vaba või sa oled orjuses. This is life is just filled with problems. Ja elu lihtsalt on täidetud You're probleemidega. going to have relationship problems. Sul saab olema probleeme You're suhetes, going to have financial sul problems. saab olema rahalisi probleeme, You're going to have all kinds of problems in life. sul saab olema elus igasuguseid erinevaid probleeme. We just keep trusting God that He's going to lead us through and we're going to get through the problems of Me life. lihtsalt jätkame Jumala usaldamist, et tema toob meid läbi ja me läheme läbi nendest probleemidest, And tuleme so välja neist. freedom didn't mean that there were no more problems. Nii et see vabadus ei tähenda seda, et rohkem ei olnud probleeme. And when they said it was better for us to be back in
Egypt, truly that was not the case. ja kui nad ütlesid, et meil oli parem olla seal Egiptuses, siis tegelikult asi ei olnud nii. And so don't believe that lie. Nii et ära usu seda valet. Don't believe that communism was better than what we have in our nation Ära usu today. seda, et see kommunism oli palju parem kui see, mis meil täna siin rahva seas on. Because communism was a time of oppression. Kuna see kommunism oli selline rõhumisaeg, It was a time of see isolation oli selline eraldatusaeg, where people lived in fear every day. kus inimesed igapäevaselt elasid hirmus. Because if you stand out, you would get shipped out. Sellepärast, et kui sina kuskil astusid esile, siis sind lihtsalt toimetati teise paika. And it caused Estonian people to become very inward. Ja see põhjustas seda, et Eesti rahvas ta muutus väga kinniseks. That they were not expressive. They held everything in. Et nad ei väljendanud mitte midagi, nad hoidsid kõike sees. Because they were afraid of what if I show up. Seepärast nad kartsid seda, et aga mis siis, kui ma näitan välja, kui ma ütlen välja. And those of you who are around for in the olden days, I'm not going to say how that you're old, but they were olden days. Need, kes teist siis olid olemas siin maa peal juba, siis kui olid need vanemad päevad, ma ütlen seda, et teie nüüd vanad olete, aga siis olid siuksed kauem aega tagasi. This is some of the most precious people to Brenda and I. Siis ühed sellised kallimad inimesed minu ja Brenda jaoks. We're the first people that when we got married and moved here to Estonia, we rented a place Nad from. olid siis kaks sellist inimest, kelle käest me siis rentisime sellise elamispinna, kui me siia Eestisse kolisime. And I used to love just to sit down and talk to him, Ja ma lihtsalt armastasin varem istuda nende juures ja kuulda seda, kuidas nad rääkisid. to hear all that he went through and all that his family had gone through. Kuulda seda kõigest, millest ta oli läbi läinud ja millest ta koos perega oli välja tulnud. That when the Soviet Union set up its kingdom here, Ja kui see Nõukogude Liit tuli ja pani püsti oma kuningriigi siin, how many in his family who were maybe a little more wealthy and a little bit more educated Yeah. were sent to Siberia. ja kui siis oli nii, et siis suur osa tema perekonnast, suguvõsast siis, kes olid rikkamad ja jõukamad, need võeti kinni ja nad saadeti ära siit, nad viidi Siberisse. And how his family was tore apart. Ja kuidas tema perekond lihtsalt rebiti katki. And many of you and your families, you've had that happen, Ja paljudel teil, teie perekondades on juhtunud selliseid asju, where there were those that stood out and they were taken away. kus olid sellised, kes astusid esile ja siis nad lihtsalt viidi ära. And this was the fear, and this was the oppression that was put upon the people in this land. Ja see oli see hirm ja see oli see rõhumine, mis oli pandud selle maa üle. And it caused us to become very inward. Ja see põhjustas seda, et me rahvas muutus väga kinniseks. But we should be thankful Aga meie peaksime olema for tänulikud our freedom today. meie vabaduse eest tänapäeval. We should be thankful that we don't live under that Me anymore. peaksime olema tänulikud selle eest, et me enam ei ela selle all. And I'm believing God for it to continue to change the way that our culture is in this nation. Ja ma usun Jumalalt seda, et see siis jätkuvalt saab muutuma siin rahva seas. That we will continue to become more alive, we'll be more open and more free. Et me saame jätkuvalt rohkem avatuks, rohkem elavaks, vabaks. You know, and I just very much enjoy watching this next generation as they grow. Ja ma küllaltki väga niimoodi naudin, kui ma vaatan seda, kuidas see järgnev põlvkond, kuidas ta kasvab ülesse. That haven't had to live under that oppression, how much more free they are. Need, kes ei ole pidanud elama selle rõhumise all, kui palju vabamad nemad on. And I'm believing God that as we see this continue, Ja ma usun Jumalalt seda, et kui meie näeme seda jätkumas, that we're going to enjoy the freedom that we've been given by God in a much greater way. siis me naudime seda vabadust, mis meile Jumalalt on antud väga palju suuremal viisil. But we do this special service every year. We just take time to stop and to thank God for what He's given to us. Me igal aastal teeme selle erilise teenistuse, kus me peatume ja me meenutame ja me täname Jumalat selle eest, mis ta on teinud siin rahva seas. And usually we have a special guest who I would have and come, somebody from the government or something along those lines. Ja tavaliselt on olnud nii, et meil on keegi erikülaline, keegi valitsusest või siis keegi teine. But today, since it falls exactly on the 24th, it was very impossible to get anybody that is in government to come here. Ja kuna siis täna juhtus niimoodi, et see pühapäevane koosolek pühapäeval siis on täpselt 24. kuupäev, niimoodi, et väga raske oli kedagi valitsuse seas saada siia. And so you just got me. Nii et teie saite mind siis. But you know,
I believe that God has given me a couple things for today that will just help to stir you to be thankful. aga ma usun seda, et Jumal on andnud mõned asjad, mida siis läbi minu anda, midagi sihukest, mis õhutab üles teid. I want us to be thankful for what God has done. Ma tahan, et me oleksime tänulikud selle eest, mida Jumal on teinud. I want us to remember where we came from and realize where we are. Ma tahan, et me mõistaksime seda, kus on see koht, kus me oleme tulnud ja kus me oleme praegu. We are a blessed people. We are a blessed Me land. oleme õnnistatud rahvas, me oleme õnnistatud maa. And I believe that we are and we will become what God wants us to be. Ja ma usun, et me oleme ja me saame siis olema selleks, kelleks Jumal on meid kutsunud. But I want us to do our part. Aga ma tahan, et meie teeksime enda osa. We must do our part with what God has given us. Me peame tegema enda osa sellega, mida Jumal on andnud meie kätte. And we must use our freedom with the right motives. Ja me peame kasutama oma vabadust õigete motiividega. And really, I think God has given us freedom for a major purpose. Ja tõeliselt ma usun seda, et Jumal on andnud meile selle vabaduse väga suure põhjusega. Is that we would share Jesus Et meie jagaksime Jeesust with everybody who does not know him. kõigile, kes veel ei tunne teda. This is why freedom came See to on this see land. põhjus, mille pärast tuli see vabadus siia maale. Is that people here would know what freedom truly Et is. inimesed kuuleksid ja teaksid, mis on tõeline vabadus. And so we want to use our freedom to share Jesus with the lost world. Nii et me tahame kasutada meie vabadust selleks, et jagada Jeesust selle kadunud maailmaga. And I believe this is why we are where we're at. Ja ma usun, et see on põhjus, mille pärast me oleme seal, kus me oleme praegu. Let me just back up to the beginning of me kind of following the Lord. Las ma tagurdan natuke ajas tahapoole siis sinna aega, kus kohas mina hakkasin järgnema Jumalale. You know, I gave my life to the Lord in 1989. That's a long time ago. Mina andsin oma elu isandale aastal 1989, see on väga palju aastaid tagasi. Short time after that, I had a great desire to want to know more about God. Ja natuke väga siis lühikese aja pärast peale seda mul tuli selline igatsus tunda Jumalat rohkem. So I went to Bible school. Nii et siis ma läksin piiblikooli. I went to Bible school in 1990. Ma läksin piiblikooli 1990. And when I went to Bible school, there were groups getting together and meeting and praying. Ja kui ma läksin sinna piiblikooli, siis seal olid grupid, kes kogunesid selleks, et palvetada. And it opened up my eyes to some things. Ja see avas minu silmad mõndadele asjadele. As we began to pray for the world. Kui me hakkasime paletama maailma eest. As we began to pray for the wall to fall in East Germany. Kui me hakkasime paletama selle eest, et see müür siis langeks seal Ida-Saksamaas. That we began to pray for the iron curtain to be broke down. Me paletsime selle eest, et see raudne eesriie, et see saaks maha murtuda. And as we were praying in America. Ja kui meie paletsime Ameerikas, it seemed almost impossible. Siis see tundus peaaegu võimatu. To the natural mind, the natural thinking that the Soviet Union would break up. Loomulikule meelele, loomulikule mõtteviisile, et see Nõukogude Liit, et see saaks kuidagi laguneda. It seemed to us that if this was going to happen. Meile tundus, et kui see saab juhtuma, it had to be something amazing and something supernatural God would do. Siis peab olema midagi imelist ja üleloomulikku, mida Jumal saab tegema. But one thing we realized is something had to happen for Jesus to be able to be preached freely to this part of the world. Ja üks asi, mida me mõistsime, et midagi pidi juhtuma, et Jeesus saaks kuulutatud vabalt siin maailma osas. And so we were praying for the impossible. Nii et meie paletasime siis võimatu asja eest. And as we prayed this way. Ja kui me paletasime sellisel viisil. It seemed like all of a sudden. Ja siis tundus, et niimoodi äkitselt järsku. Something changed. Et miski muutus. Gorbachev began to make decisions and say things that everybody was like, really? Gorbachev hakkas tegema otsuseid ja ütlema asju, mille suhtes kõik mõtlesid, kas tõesti? Are you kidding? Kas sa teed nalja või? Do we really believe this is happening? Kas me tõesti usume, et see on juhtumas? And we began to see things change. Ja me hakkasime nägema seda, kus asjad muutusid. We began to see the world step back and look and say, what's going on? Me hakkasime nägema seda, kuidas maailm lihtsalt astus tagasi ja vaatas, mis on toimumas. And things seemed to change almost overnight for the rest of the world. Ja tundus, et need asjad muutusid peaaegu üleöö ülejäänud maailma jaoks. I know for those of you who are living through it here in this nation, it might have seemed like it wasn't so quick. Ja ma tean seda, et teie, kes elasite siin rahva seas, teile võis tunduda, et see kõik ei toimunud nii ruttu. That you were standing, you were fighting for years. Et te seisite aastaid, võitlesite. But from the outside, everybody looked at it and we were amazed. Aga väljapoolt kõik, kes vaatasid, nad seisid ja nad olid lihtsalt hämmingus, amazed at what was happening. Imestunud selle suhtes, mis oli toimumas. Amazed that freedom came to so many people
people in such a short time. imestunud, et see vabadus tuli nii paljudele inimestele, rahvastele sellise lühikese ajaga. And Estonia led the way and others followed. Ja see Eesti siis juhtis, näitas selle tee ja teised järgnesid. And now Brenda and I, we can call this land our home. Ja nüüd Brenda ja mina, me saame kutsuda seda maad oma koduks. This is our promised See on land. meie tõotatud maa. This is where God called me to be. See on see koht, kuhu Jumal on kutsunud mind olema. I believe this is where God has called you to Ja ma be. usun seda, et see on paik, kuhu Jumal on kutsunud sind olema. We need to hook up. We need to believe God that we're going to do our very best here in this land. Ja me peame saama ühendatud uskuma Jumala käest, et meie saame andma oma parima siin maal. Because this is where God wants us. Kuna see on paik, kus kohas Jumal tahab, et me You know, oleksime. I've had people in the past ask me, why am I so patriotic about Estonia? Varem inimesed on küsinud minu käest, mille pärast sa oled nii patriootlik Eesti suhtes. You know, why do we have a special service like this every year? Mille pärast meil on selline eriline teenistus igal aastal. I'll tell you, the reason I am so patriotic Ja las ma ütlen sulle selle põhjuse, mille pärast ma olen nii patriootlik. is because without freedom, I know I would not be here On today. see, et ma tean, et ilma vabaduseta mina täna ei oleks siin. I could not be Ma here ei today. saaks olla siin. You would not be in this room this morning without freedom. Sina ei oleks siin ruumis täna hommikul ilma selle And vabaduseta. this is where God called me to. Ja see on see paik, kuhu Jumal on kutsunud And I minna. am so thankful that I'm here. Ja ma olen nii tänulik selle eest, et ma olen siin. And so I am reminded regularly that God opened the way for me to be here. Nii et mulle regulaarselt meenutatakse seda, et Jumal avas selle tee, teeviisi, et tulla siia. And I am so thankful Ja ma olen nii tänulik selle eest. because I am so thankful for the call on my life to be your pastor. Kuna ma olen nii tänulik selle kutse eest olla teie pastoriks. And I am thankful for what God has done in your life. Ja ma olen tänulik selle eest, mida Jumal on teinud sinu elus. But I know none of this could have happened had we not been freed as a nation. Aga ma tean, et kõike seda ei oleks saanud juhtuda, kui me ei oleks olnud vabastatud rahvana. And so I prayed for the freedom. Nii et siis ma paletasin vabaduse eest. I prayed for open doors of the gospel to be preached in this part of the Ma world. palusin avatud uksi, et evangeelium saaks kuulutatud siin maailma osas. I prayed for communism to fall apart and that the people would be free. Ma palusin seda, et see kommunism, et see laguneks ja inimesed saaksid vabaks. And I never would have thought Ja ma poleks mitte kunagi osanud mõelda in 1990 aastal 1990, when I was praying for this part of the world that I would come and live in this part of the et world. kui ma paletasin selle maailma osa eest, et ma tuleksin siia maailma osasse kunagi elama. I didn't even think that I was, much called of God at that point. Ja sellel hetkel ma eriti üldse ei mõelnudki midagi, et ma olen Jumala poolt kutsutud. I thought I was going to go just, work for my dad and his business and just, have a normal life. Ja ma mõtlesin, et ma lähen tööle siis oma isa juurde, tema ärisse, töötan seal, elan tavalist normaalset elu. But I found out very quickly that God had a completely different plan. Aga väga ruttu ma sain aru, et Jumalal oli üldse teistsugune plaan. And every one of you is very thankful for that. Ja igaüks teist on No, väga tänulik selle eest. We are blessed church. Me oleme õnnistatud kogudus. But the reason we are where we are is because of the freedom God has given us. Aga see põhjus, kus kohas me oleme, on see, et me oleme rahvana vabad. And I am Tänu selle vabadusel, mis Jumal on meile andnud. And I am so thankful Ja ma olen väga tänulik, that God had prepared me and equipped me to come at the right time. et Jumal oli siis ette valmistanud ja varustanud mind õigel ajal. And when I arrived in Estonia in 1992, Ja kui mina saabusin Eestisse aastal 1992, Estonia was already established as a sovereign nation. ja siis Eesti oli juba niimoodi rajatud kui siis iseseisev rahvas. But it was still under a lot of oppression. Aga ta oli ikkagi veel väga sellise suure rõhumise all. Those of you who remember the Soviet army was here until 1994. Need, kes teist mäletavad, siis see Nõukogude armee oli siin Eestis ikka veel kuni aastani 1994. And I remember walking through the airport when I arrived. It was kind of dark. Ja ma mäletan seda, et kui ma tulin sealt läbi lennuvälja, kui ma olin siis siia kohale jõudnud. And there were soldiers with AK-47 standing on the catwalk looking down at me. Ja seal siis seisid need piirivalvurid, sõjaväelased, neil olid need Kalasnikovid olid käes ja siin nad vaatasid minu peale. And as I walked through the passport, there were people that were standing there with guns looking at me. Ja kui ma läksin läbi passikontrolli, siis seal olid inimesed, kellel olid relvad käes ja nad vaatasid minu peale. And I remember thinking to myself, where am I going? Is this like prison or? Ja siis ma mäletan, et ma mõtlesin, et kuhu kohta ma olen minemas, kas see on nagu mingi vangla või midagi. And then I remember as I walked out of the airport. Ja ma mäletan seda, et kui ma astusin välja sealt lennuväljast. And I put my feet on the ground of Estonia. Ja ma panin oma jalad Eesti maa peale. I kind of broke out of that fear place that the airport was. Ja siis oli nii, et ma nagu murdsin välja sellest hirmupaigast, mis oli see lennuväli seal, We have lennujaam. such a nice airport now. I'm so happy. Meil on nii ilus lennujaam nüüd, et ma olen nii õnnelik selle üle. But at that point, it was kind of
scary prison feel in there. aga sellel ajal see oli teistsugune, seal oli selline hirmuõhkkond. But when we came out, aga kui meie tulime siia paika, I just had this feeling of, I'm home. siis mul oli selline tunne, et ma olen kodus. I could be here. I can do this. Et ma saaksin olla siin, ma saan teha seda. I know God is going to help me. Ma tean seda, et Jumal aitab mind. So then we began to make steps. We began to enjoy serving God in this Ja land. siis me hakkasime võtma samme, me hakkasime nautima Jumala teenimist siin maal. But that was a very special time for me. Aga see oli selline väga eriline aeg minu And jaoks. God had prepared me and equipped me Ja Jumal siis valmistas mind ette ja ta varustas mind. so that when I got here, I enjoyed that time. Nii et kui mina jõudsin siia, siis ma nautisin seda aega. I explained that time to people in America that it was kind of like living in a spy movie. Ja kui ma siis rääkisin sellest ajast oma nende inimestele, kes seal Ameerikas olid, siis ma ütlesin, et see oli selline nagu spiooni aeg. Because everywhere I went, everything was just cool. Sellepärast, et igale poole, kuhu kohta ma läksin, igal pool oli selline lahe. And I kind of stood out because I was the American, right? Ja mina siis niimoodi paistsin esile, kuna mina olin ameeriklane. And so everywhere I went, everything I did, it was just exciting to me. Nii et kõike, mida ma tegin igale poole, kuhu ma läksin, see kõik oli põnev minu jaoks. And I told Brenda, I'm thankful I came here when I was young because if I came to a place like that now, I'm too old and grumpy maybe. Ja ma olen öelnud Brendale seda, et see on nii hea, et sellel ajal, kui ma siia tulin, et ma olin noor, sellest kui ma oleks tulnud praeguses vanuses, siis ma oleksin võib-olla olnud liiga vana ja selline Grumpy, kuidagi mis on? pahur ja selline. You know, I like things comfortably now. Mulle nüüd meeldib, et asjad on niimoodi mugavad. When I was younger, Kui ma olin noorem, I didn't care where I slept, what I slept on, siis mul vahet ei olnud, kus kohas ma magasin, mille peal ma magasin, where I ate, if I ate, I didn't care. kus ma sõin, kas ma sõin, mul ei olnud see eriti oluline. Now I want comfortable chairs, Nüüd ma tahan mugavaid toole, nice bed. head voodit, Good meal. head sööki. Thank God he had me at the right place at the right time. Ja tänu Jumalale selle eest, et ta siis sai mind õigesse paika õigel ajal. But at that time when I came, Aga sellel ajal, kui mina tulin, and people were still under that oppression in many areas of their life, ja inimesed olid ikka veel selle rõhumise all väga paljudes oma eluvaldkondades, I began to see God do some supernatural things. siis ma hakkasin nägema seda, kuidas Jumal tegi üleloomulikke asju. And there's a natural freedom now that I hope every one of you here is thankful for. Ja nüüd on olemas see loomulik vabadus, mille suhtes ma loodan ja usun, et te kõik olete tänulikud But selle there's eest. also a spiritual freedom that we have in Christ Jesus. Aga samuti on olemas see vaimne vabadus, mis meil on Kristuses Jeesuses, That you and I should be very thankful mille for. eest sina ja mina me peaksime olema väga tänulikud. Go with me to Luke. Ja palun lähme nüüd koos minuga Luuka evangeeliumi. Luke chapter 4. Luuka evangeelium 4. peatükk. Remember I told you we had a lot of scriptures to read today? Mäletate seda, et ma ütlesin, et meil on täna väga palju kirjakohti, mida vaadata, And I've been talking the whole time. So ja ma that's all olen right. kogu aja rääkinud. But here in Luke chapter 4, I want to see what Jesus said here. Luuka 4, ma tahan, et me näeksime, mida Jeesus ütles siin. Luke chapter 4 verse 18 says, "The Spirit of the Lord is on me because he's anointed me to preach the good news to the poor, and he has sent me to proclaim freedom to the prisoners and recovery of sight to the blind, and to release the oppressed." Luuka 4, salmis 18. Issanda vaim on minu peal, seepärast on mind salvinud, ta on mind läkitanud kuulutama vaestele rõõmusõnumit, kuulutama vangidele vabaks laskmist ja pimedatele nägemist, laskma vabadusse rõhutuid, To proclaim the year of the Lord's favor. kuulutama issanda meelepärast aastat. So Jesus said, God has anointed me to do this. Nii et Jeesus ütles, et Jumal on võidu mind tegema seda. God has anointed me to come and to preach that people would know real freedom. Jumal on võinud mind, et tulla ja kuulutada, et inimesed saaksid tundma tõelist vabadust. And there is a freedom that is more real than a natural freedom. On olemas vabadus, mis on palju reaalsem kui see loomulik vabadus. There is a spiritual freedom for you and I that is more real than any natural freedom we could ever have. On vaimne vabadus, mis on palju reaalsem sinu ja minu jaoks sellest loomulikust vabadusest. And I want us to take full advantage of our natural Ja freedom. ma tahan seda, et me võtaksime siis selle täie eelise kõik sellest, mis on võimalik saada sellest loomulikust vabadusest. But I also want you to take full advantage of the spiritual freedom you have in Christ. Aga ma tahan, et sa võtaksid ka kõik maksimumi sellest vaimsest vabadusest, mis sul on Kristuses Jeesuses. And you know, that means that we're not running around from meeting to meeting. Ja see nüüd ei tähenda seda, et me jookseme siis ringi ühelt koosolekult teisele, You know, just looking for the new best thing, lihtsalt otsime uut sellist parimat asja, the new wind of teaching that comes around. otsime uut õpetuse tuult, mis kuskilt puhub. Well, I think for us, we need to get planted in a Bible teaching church. Ma usun seda, et me peaksime saama rajatud kogudusse, kus õpetatakse Jumala sõna. Every one of us needs to find our place in a church that will teach the word. Igaüks meist peab leidma oma koha koguduses, kus kohas õpetatakse Jumala sõna. And the faith comes
comes by hearing. ja see usk tuleb läbi kuuldu. And you're going to hear the word of God in this church. ja siin koguduses sa kuuled ja saad kuulma Jumala sõna. And I believe God put you into this church because there's a teaching He wants you to have. ja ma usun, et Jumal on pannud sind siia kogudusse, kuna on olemas õpetus, mida ta tahab, et sina saaksid. There is a huge responsibility on me. Minu peal on väga tohutu suur vastutus. And I understand that and I accept that responsibility. ja ma mõistan seda ja ma võtan vastu selle vastutuse. I'm committed to make sure that when I teach you balanced things in the Word of God. ma olen pühendunud sellele, et kui mina õpetan, siis ma õpetan tasakaalus asju sulle Jumala sõnast. I give my life to make sure that there's something relevant for you every time you come to church. ma annan oma parima enda elus, et iga kord, kui me siia kokku tuleme ja sina oled siin, et sa võiksid saada midagi sellist, mida sa saad vastu võtta enda elu jaoks. And I hope that you know that you're safe here. ja ma loodan, et sa tead, et sa oled siin turvalises paigas. I hope you know that I do my best every time to do the best that I've ever done. ja ma loodan, et sa tead, et iga kord, kui ma tulen siia, siis ma annan enda parima, et iga kord siis anda parime. And we're going to preach the Word. ja me kuulutame Jumala sõna. Jesus was anointed to preach the Word. Jeesus oli võitud, et kuulutada sõna. And people were free. ja inimesed said vabaks. And I believe that I'm anointed to preach the Word and there is freedom that comes in the lives of people. ja ma usun seda, et mind on võitud kuulutama Jumala sõna ja inimesed saavad vabaks selle tagajärjele. Now go with me to 2 Timothy. ja lähme koos teine kiri Timoteusele. 2 Timothy chapter 4. teine kiri Timoteusele 4. peatükk. 2 Timothy chapter 4, I want to read verse 1 and verse 2. teine kiri Timoteusele 4. peatükk salmist 1-2. It says, "In the presence of God and of Jesus Christ, who will judge the living and the dead, and in view of His appearing and His kingdom, I give you this charge." ma vannutan sind Jumala ja Kristuse ja Jeesuse ees, kes tuleb kohut mõistma elavate ja surnute üle ning tema ilmumise ja tema kuningriigi nimel. And so here Paul is speaking to Timothy, a young pastor. ja siin siis Paulus räägib Timoteusele, noorele pastorile. Somebody kind of like me, young pastor. et kellegile sellisel nagu mina, noorele pastorile. And then he said this. ja siis ta ütles seda. Verse 2, "Preach the word. Be prepared in season and out of season. Correct, rebuke, and encourage with great patience and careful instruction." salmis 2, kuuluta sõna, astu esile, olgu aeg paras või ärgu olgu, noomi, manitse, julgusta igati pika meelega ja õpetamisega. And so I know, and I believe God has called me to preach the word. ja ma tean seda ja ma usun seda, et Jumal on kutsunud mind kuulutama Jumala sõna. And with great patience and careful instruction, that's my job. ja väga suure siis sellise kannatlikkuse ja siis Careful instruction. sellise väga siis hoolega ja õpetan siis And ja juhatan. this is something 25 years ago I would not have been able to be doing. ja see on midagi sellist, mida ma 25 aastat tagasi poleks suutnud teha. But I purposely do my very best for you every week. ja eesmärgipäraselt ma iga nädal ma teen enda parima sinu jaoks. Because I understand that for us to be truly free spiritually, we need to have a good solid foundation in the Word of God. kuna ma mõistan seda, et meie tõeliselt saaksime olla vabadused, käia selles vabaduses, meil peab olema siis selline tugev vaimne vundament Jumala sõnast. And I'm going to give you godly principles, but it's up to you to what you're going to do with those in your life. mina annan sulle neid Jumala kaardike printsiipe, aga see on sinu otsus ja valik, mida sina teed nendega enda elus. And again, if you want more, you can go to the website. ja jällegi, kui sa tahad rohkem, siis sa võid minna kodulehele. We've got our podcast, we've got our video. meil on seal siis meie podcast, kus sa saad MP3-sid ja on videod üleval. And you can keep feeding more and more and more on the Word of God. ja sa saad jätkuvalt rohkem ja rohkem toituda Jumala sõnast. But go back with me now to 2 Corinthians chapter 3. aga palun nüüd läheme tagasi teine kiri korintlastele ja 3. peatükk. 2 Corinthians chapter 3. teine kiri korintlastele 3. peatükk. And I'm going to read verses 16 and verse 17. ja ma loen salmid 16 ja 17. It says, "But whenever anyone turns to the Lord, the veil is taken away." aga kui nende süda pöördub issanda poole, siis võetakse kate ära. Now the Lord is spirit, and where the spirit of the Lord is, there is freedom. ent issand on vaim ja seal, kus on issanda vaim, on vabadus. When we give our hearts and we give our lives to the kui Lord, meie anname oma südamed, me anname oma elud isandale, it is like a veil is taken off of our eyes and we can see clearly. siis on nagu kate võetakse ära meie silmade eest ja me saame näha selgelt. And there's a freedom that comes from God. ja on olemas vabadus, mis tuleb Jumala käest. And where the spirit of the Lord is, there's freedom. ja kus on isanda vaim, seal on vabadus. And we need to know that the spirit of the Lord dwells now in us. ja me peame teadma seda, et isanda vaim nüüd elab meie sees. You've made Jesus Christ your Lord and your Savior. kui sina oled teinud Jeesusest Kristust oma elu isanda ja The päästja, Spirit of God lives in siis you. Jumala vaim elab sinu sees. And you might say, well, I wasn't very good this week. sa võid öelda, et aga ma ei olnud sellel nädalal eriti hea. I sinned. I was bad. ma tegin pattu, ma olin halb. As a believer, as a Christian, the Spirit of God is still in you. He doesn't leave you. usklikuna, kristlasena Jumala vaim on ikka sinu sees, ta on sinuga koos, ta ei jäta sind
maha. Now, he might not be real happy with the way you live your life, Ta ei pruugi olla väga õnnelik selle üle, kuidas sa elad oma elu. but you need to know he's in you. Aga sa pead teadma seda, et tema on sinu He's sees. with you. Ta on koos sinuga. And if you will turn to him, he will help you to live your life better. Ja kui sina pöördud tema poole, siis tema aitab sul elada oma elu veel paremini. Because we need help. Kuna meie vajame abi. How many realize you need help to Kui live paljud life? teist on mõistnud seda, et sa vajad abi selleks, et elada seda elu. I need help to live life. Mina vajan abi, et elada elu. And we have the Spirit of God in us. Ja meil on olemas Jumala vaim meie sees. And where he is, there is freedom. Ja seal, kus on tema, seal on vabadus. And you need to know there is a freedom in Christ Jesus that we will never get anywhere else. Ja sa pead teadma, et on olemas vabadus Kristuses Jeesus, mida me kuskilt mujalt ei saa. And true freedom comes from God. Ja see tõeline vabadus tuleb Jumala käest. And this is what we've been given. Ja see on see, mis meile on antud. Look what John says in John chapter 8. Ja vaata, mida Johannes ütles, Johannese evangeelium 8. peatükk. John chapter 8. Johannese evangeelium 8. peatükk. And I want to read here from verse 32. Ja ma tahan lugeda salmis 32. And this is Jesus speaking here. Ja siin Jeesus räägib. And he says, then you will know the truth, and the truth will set you free. Ning tunnetate tõde ja tõde vabastab teid. What is he talking about, the truth? Ja millest ta räägib, mis tõest ta räägib siin? What truth do we need to know? Mis tõde meil on vaja teada? It's the truth of God's word. See on Jumala sõna tõde. Amen. Amen. It's the truth of the word of God. See on Jumala sõna tõe. And when- See on Jumala sõna tõde. When we get this truth in us, it brings freedom to us. Kui meie saame selle tõe enda sisse, siis see toob vabaduse meie jaoks. And Jesus kept speaking in verse 34. Ja Jeesus jätkab rääkimist salmis 34. John 8:34. Johannese 8:34. And it says, and I tell you the truth, everyone who sins is a slave to sin. Jeesus vastas neile, tõesti, tõesti, ma ütlen teile, igaüks, kes teeb pattu, on patuori. Now a slave has no permanent place in the family, but a son belongs to it forever. Ori ei jää mai alatiseks, poeg jääb alatiseks. How long? Kui kauaks? Forever. Alatiseks. As a son and child of God, Pojana, Jumala lapsena, forever Siis you sa- are in the family. sa oled igavesti perekonnas. You know, no, it doesn't matter what I do, Et vahet ei ole, mida ma teen. I will always be my mother's boy. Alati ma olen oma ema poiss. Right? I Oma ema can't poeg. change that. Et ma ei saa kuidagi muuta seda. That's my mama. See on minu emme. I have a spiritual daddy, Mul on olemas vaimne issi. and nothing's going to change that. Ja mitte miski ei muuda seda. Because I've been born again. I have the Spirit of God in me. Kuna ma olen sündinud uuesti, Jumala vaim on minu sees. And this is what Jesus is saying Ja see here. on see, mida Jeesus ütleb siin. When we are no longer a slave to sin, Kui meie enam ei ole patuorjad, when we accept Jesus into our heart and into our kui life, me võtame Jeesuse vastu oma südamesse, oma ellu, it's about Him and it's no longer about you. siis asi on temas, enam ei ole asi sinus. It's no longer about what you've done or have not done. Asi ei ole selles, mida sa oled teinud või mida sa pole teinud. It's all about what He has done for you. Asi on kõik selles, mis tema on teinud sinu jaoks. And then we keep reading here with verse 36. Ja siis jätkame lugemist salmis 36. So if the Son sets you free, you will be free indeed. Kui nüüd poeg teid vabastab, siis olete tõepoolest vabad. That is awesome. Ja see on hästi imeline asi. Amen. If my Amen. arm wasn't hurting so much, I might jump around a little bit. Kui minu käsi veel poleks siin taastumisprotsessi, siis ma hüppaksin ringi ja kargaksin siin. But I thank God Aga ma tänan Jumalat selle that we eest, have freedom in Christ et Jesus. meil on olemas vabadus Kristuses Jeesuses. And it's true freedom. Ja see on tõeline vabadus. It has nothing to do with what goes on around us, has everything to do with what goes on in us. Sellel ei ole mitte midagi pistmist sellega, mis toimub meie ümber, vaid sellel on pistmist kõige sellega, mis toimub meie sees. And so what are we free from in Christ? Nii et millest me oleme vabad Jeesuses Kristuses? We're freed from a guilty conscience. Me oleme vabad siis sellest hukka mõistvast südametunnistusest. We're freed from being a slave to sin. Me oleme vabad sellest, et me enam ei ole patuorjad. There's no more worries in life, Enam elus ei ole muresid and there's no more worries about death. ja enam me ei pea muretsema surma pärast. That's pretty awesome. Ja see on päris imeline. That's freedom. See on vabadus. I'm not worried about life. I'm not worried about death. Ma ei muretse elu pärast, ma ei muretse surma pärast. There's a lot of people that don't know Jesus that are worried about tomorrow and they're worried about when they're going to die. On olemas väga palju inimesi, kes ei tunne Jeesust, nad muretsevad homse pärast ja nad muretsevad ka selle aja pärast, kui nad ükskord maha surevad. But if Jesus is the Lord of your life, you're truly free. Aga kui Jeesus on sinu elu isand, siis oled tõeliselt vaba. But there's a natural freedom. Aga on olemas see loomulik vabadus. Listen to me. There's a natural freedom that can blind you
from your spiritual freedom. kuule, on olemas see loomulik vabadus, mis saab pimestada sind selle vaimse suhtes. I believe as we obey God's word and follow what God has for Ma us, usun seda, et kui meie kuuletume Jumala sõnale ja me järgneme sellele, mis on Jumalal meie jaoks, that we can walk in more freedom in our lives. siis me saame käia rohkem ja rohkem vabaduses enda elus. But there is a natural freedom that can blind us to a spiritual freedom that we've been given. Aga on olemas siis selline on midagi selle loomuliku vabaduse juures, mis võib pimestada meid selle vaimse vabaduse suhtes. And when people are free, when they begin to do whatever they want to do. Kui inimesed on vabad ja nad hakkavad tegema kõike seda, mida nad tahavad teha, Many times the church gets caught up in this materialism siis väga tihti kogudus jääb kinni sellesse materialismi. and they forget where they came from. Nad unustavad ära selle, kus kohast nad on tulnud. They forget that God has brought them out. Nad unustavad seda, et Jumal on toonud nemad välja. And it is our human weakness to quickly forget. Ja see on meie inimlik nõrkus hästi kiiresti unustada. We quickly forget the past, good and bad. Me kiiresti unustame selle mineviku, nii hea kui halva. You know, I guess it's kind of that self-protection mechanism that we create within ourselves. Ja ma arvan, et see on sellise enda kaitse selline mehhanism, mida me ise enda sees kuidagi üles ehitame. But people quickly forget how God has blessed them. Aga inimesed väga ruttu unustavad ära selle, kuidas Jumal on neid õnnistanud. And God has brought them out. Ja et Jumal on toonud neid välja. And the same problem happened with the Israelites in the desert. Ja sama probleem juhtus iisraellastega seal kõrbes. God miraculously delivered them. Jumal imeliselt tõi nad välja, vabastas. And then they forgot. Ja siis nad unustasid. They're like, now we're free, we can do whatever we want. Ja siis nad olid seal nüüd niimoodi, et me oleme nüüd vabad, me võime kõike teha, mida me tahame. And they ended up messing up big. Ja siis nad sattusid sinna paika, kus nad keersid väga suure jama kokku. Over and over and over. Uuesti ja uuesti, jälle. And we see that kind of happened here in this land. Ja me oleme näinud sarnast asja toimumas ka siin maal. When freedom was given, people came to God and they were looking for truth. Kui see vabadus tuli, siis inimesed vaatasid Jumala poole ja nad otsisid tõde. And when they realized they could do whatever they want now, Kui nad mõistsid, et nad võivad nüüd teha kõike seda, mida nad tahavad, they began to take for granted what was given to them. siis nad hakkasid võtma iseenesest mõistetavaks seda, mis neile oli antud. And many Estonians today, Ja väga paljud eestlased tänapäeval, they have forgotten God in the quote good times. ja nad on unustanud siis Jumala nii-öelda heades aegades. They have forgotten what God has done for this nation. Nad on unustanud selle, mis Jumal on teinud selle rahva jaoks. Galatians chapter 5. Ja Galaatia kiri 5. peatükk. Turn with me to Galatians chapter 5 Ja- and verse 13. Palun lähme koos minuga Galaatia kiri 5. peatükk ja salmis 13. And it says here that you, my brothers, were called to be free, but do not use your freedom to indulge in the sinful nature. Rather, serve one another with love. Teie vennad olete kutsutud vabaduseks. Ärge ainult tehke vabadusest õigustust lihalikule loomusele, vaid teenige üksteist armastuses. And so he's telling us here, don't use our freedom just to go out and do whatever we want to do. Nii et ta ütleb meile siin, et me ei kasutaks oma vabadust selleks, et minna välja lihtsalt teha kõike seda, mida me tahame teha. Even though you can. Kuigi sa võid seda teha. It's what you can do doesn't mean you should do. See, mida sa võid teha, see ei tähenda, et sa nüüd kohe peaksid seda tegema. In 1 Corinthians chapter 8, we don't need to turn there. Esimene kiri Korintlastele 8. peatükk ja me praegu ei pea keerama sinna, 1 minema. Corinthians chapter 8 verse 9 says this. Esimene kiri Korintlastele 8. peatükk ja salm 9 It ütleb says, seda, be careful et vaadake ette, olge that your ettevaatlikud, freedom does not become a stumbling block to somebody else. et teie vabadus ei saaks komistuskiviks kellelegi teisele. So we have to be held accountable for what we do. Nii et me peame olema siis vastutavad selles, mida me teeme. Don't let your freedom, now that you're free, you can do whatever you want. Ära lase nüüd sellele vabadusele, et sa mõtled, sa oled nüüd vaba ja sa võid kõike teha, mida sa tahad. Don't let that cause somebody else to see what you do and then they fall. Ära lase sellele põhjustada seda, et keegi teine näeb sind seda asja tegemas ja see põhjustab selle teise komistamist. There are things that we need to be aware of. There are things that we need to guard against in our lives. On olemas asju, millest me peame olema teadlikud ja mille suhtes me peame olema kaitses enda elus. So don't let your freedom pull you away from God. Nii et ära lase oma vabadusele kiskuda sind eemale Jumalast. Don't let your freedom cause others to fall. That's what the Bible's telling Ja us. ära lase oma vabadusele põhjustada seda, et see siis paneb teisi kukkuma. See on see, mida Piibel ütleb meile. Look what Peter talks about in 1 Peter. Ja vaata, mida Peetrus räägib. Esimene Peetruse kiri. 1 Peter chapter 2. Esimene Peetruse kiri, 2. peatükk. And I want to read here from verse 16. Ja ma tahan lugeda salmis 16. 1 Peter 2:16. Esimene Peetruse kiri salmis 2. Esimene Peetruse kiri, 2. peatükk salmis 16. It says, live as free men, but do not use your freedom as a cover-up for evil. Live as servants of God. Elage otse kui vabad,
ent ärge kasutage oma vabadust kurjuse katteks, vaid olge nagu Jumala sulased. So it says here, don't use your freedom as a cover to do whatever you want. Nii et siin ütleb seda, et ära kasuta oma vabadust selleks katteks, et teha kõike, mida iganes sa tahad teha. Verse 17 says, show proper respect to everyone. Love your brother and be the brotherhood of believers. Fear God and honor the king. Salm 17 ütleb edasi, austage kõiki, armastage vendi, kartke Jumalat ja austage kuningat. And so the Bible specifically deals with this, Nii et piibel eriliselt tegeleb sellega saying that even though you are free, ja öeldes seda, et kuigi sina oled vaba, you've been free in Christ Jesus, Siin on you've been, vaba. yep, sind on vabaks tehtud Kristuses Jeesuses. you've been given true, real freedom Sul on antud see tõeline vabadus, because He has provided for you the forgiveness of sin kuna tema on varustanud sind selle pattude andestusega and given you new life. ja ta on andnud sinule uue elu. The Bible's trying to tell us, even though you have all that, you still need to live right. Piibel püüab meile öelda seda, et kuigi sul on kõik see olemas, sa peaksid elama õigesti. Amen. Say, I need to live right. Ütle, et ma pean elama õigesti. Amen. You need to live Sa right. pead elama õigesti. Even though you're free in Christ, Kuigi sina oled vaba Kristuses, He set me free. ta on teinud mind I'm vabaks. no longer a slave to sin. Ma enam ei ole pattori. You need to live right. Sa pead elama õigesti. Even though you're a child of God, Kuigi sa oled Jumala laps, we need to represent Him in a way that the world will see, man, that's what I want. me peame esindama teda viisil, kus on nii, et kui maailm vaatab meie peale, siis ta mõtleb, et mina tahan ma tahan olla sarnane. And so I believe that this is changing. There's an awakening happening in this Ja nation. ma usun, et see on muutumas, et on olemas selline ärkamine toimumas siin rahva seas. And you've been set free by Jesus. Ja sind on vabastatud Jeesuse poolt. And now it's important for us to go and to live for God. Ja nüüd on meie jaoks väga tähtis minna ja elada Jumala jaoks. And people are realizing more and more Ja inimesed mõistavad jah rohkem ja rohkem, that there's got to be something else to life. et elus peab olema midagi enamat. True fulfillment doesn't come from things. Tõeline see rahuldus, see ei tule mingitest asjadest. There has to be something more. Et peab olema midagi enamat. And the Bible warns us Ja piibel hoiatab meid, not to use our freedom wrongly, et meie ei kasutaks oma vabadust valesti. because there are other people that are going to be watching, Kuna on olemas teised inimesed, kes vaatavad. and we need to represent God in a right Ja way. me peame esindama Jumalat õigel viisil. Now in Romans chapter 6, Ja nüüd Rooma kiri 6. peatükk. Romans chapter 6 and verse 22. Rooma kiri 6. peatükk ja salmis 22. It says, but now that you've been set free from sin and have become slaves to God, the benefit that you reap is holiness, and the result is eternal life. Nüüd aga, kui te olete vabastatud patust ja saanud Jumala teenriteks, te kannate vilja pühitsuseks ja selle tulemus on igavene elu. You need to know that the Bible says we're free from sin. Ja sa pead teadma seda, piibel ütleb, et me oleme vabad patust. We're no longer a slave to Me sin. enam ei ole patuorjad And that's awesome. ja see on hästi imeline asi. But you need to know that you have a new master. Aga sa pead teadma seda, et sul on nüüd uus isand. You're not just free to do whatever you Sa want, lihtsalt ei ole vaba tegema kõike seda, mida sa ise tahad. but you are now a slave to Aga God. nüüd sa oled Jumala ori. And as we live for Ja Him, kui meie elame tema the jaoks, result is going to be eternal life. siis selle tulemus saab olema igavene elu. Well, I want us to get to heaven, and I want many people to be glad that they knew us. Ja ma tahan seda, et me ise jõuaksime taevasse ja ka seda, et need paljud inimesed, kes meid tundsid, et nemad oleksid ka õnnelikud, et nad said meid tunda. Because we were the ones that told them about Jesus. Kuna meie olime need, kes rääkisid neile Jeesusest. That when you get to heaven, there will be people walk up to you and say, thank you that you allowed me to be here. Et kui sina jõuad sinna taevasse, siis seal on olemas inimesi, kes ütlevad, et tead, aitäh sulle, et sina siis lasid ka mul jõuda siia paika. Thank you for sharing Jesus with me. Aitäh, et sina jagasid Jeesust minuga. That I was able to be free. Et mina olin võimeline saama vabaks. I want that for every one of us. Ma tahan seda igaühe meie jaoks. I want our church to be filled with people that are coming to know God. Ma tahan seda, et meie kogudus oleks täidetud inimestega, kes tulevad selleks, et tunda Jumalat. Because you have gone out and you've done your part to live for God. Kuna sina oled läinud välja ja sa oled andnud enda osa selleks, et elada Jumalale. You know, David said this Ja Taavet ütles seda. in Psalms 116, verse 16. Laulud 116:16. It says, Lord, I am your servant because you have set me free. Oh issand, ma olen ju su sulane, ma olen su sulane, su teenija poeg. Sa oled mu köidikud lahti päästnud. And so David said, I'm your servant because you freed me. Ja Taavet ütleb, ma olen sinu sulane, kuna sina oled mind vabastanud. And David constantly, as you read through the Psalms, we see it over and
and over and over again. ja Taavet jätkuvalt tegi, kui sa loed laule, siis sa näed sealt korduvalt. He constantly reminded himself of where he was and where he is. Ta pidevalt meenutas endale, kus kohast on ja kus kohast oli tulnud. And he chose to serve God because God was faithful to him. Ja ta otsustas teenida Jumalat, kuna Jumal oli ustav tema jaoks. And this freedom that we have, I don't want you to take for granted Ja this see morning. vabadus, mis meil on, ma tahan, et sina ei võtaks seda iseenesest mõistetavana. David never took his freedom for granted. Taavet mitte kunagi ei võtnud oma vabadust iseenesest mõistetavana. Neither should you. Ja samuti ka sina peaks tegema God has seda. done great things for this nation. He's done great things for you. Jumal on teinud suuri asju selle rahva jaoks ja sinu jaoks. And so we've got to take advantage of all that we've been given. Nii et me peame siis kasutama kõike seda eelist, mis meile on antud. Now, turn with me now to Ephesians. Ja palun läheme nüüd koos minuga kiri Efeslastele. Ephesians chapter 3. Kiri Efeslastele 3. peatükk. Now, usually I don't have this many verses in a Sunday, you know that. Ja taas, et mul ei ole nii palju kirjakohti pühapäeviti ja sa tead seda. But I just wanted you to know that this is a Bible-based theme that we're talking about Aga ma today. tahtsin, et sina teaksid, et see on selline piiblil põhinev teema, millest me täna räägime. That the reason we're celebrating, Et see põhjus, mille pärast meie tähistame, not just a natural freedom, it's also a spiritual et freedom. see ei ole siis lihtsalt see loomulik vabadus, vaid ka vaimne vabadus. But in Ephesians chapter 3, Aga kiri Efeslastele 3. peatükk. Ephesians chapter 3, I want to start reading with verse 10. Efeslastele 3:10. And his intent was that now, through the church, the manifold wisdom of God would be made known to the rulers and authorities in the heavenly realms. Nii saab nüüd Jumala mitmekülgne tarkus teatavaks koguduse kaudu taevastele valitsustele ja meelevaldadele. According to his eternal purpose, which he accomplished in Christ Jesus our Lord. Ajastute ettemääramise järgi, mille ta on teinud teoks meie issandas Kristuses Jeesuses. And in him and through faith in him, that we may approach God with freedom and with confidence. Kelle sees usu läbi, temasse on meil julgus ja usaldav ligipääs Jumalale. It is because of Jesus. See on Jeesuse pärast. It's in him and through him that we can have confidence to talk to God for ourselves. Temas ja tema läbi meil saab olla see julgus ja kindlus, et minna Jumala ette, et rääkida temale. Do you realize that before Jesus came, you had to go to the priest and have the priest talk to God for you? Kas sa mõistad seda, et enne kui Jeesus siia tuli ja ta tegi selle lunastustöö, siis selleks, kui sa enne seda tahtsid rääkida Jumalaga, sa pidid minema ühe preestri juurde ja ütlema, et preester räägiks sinu eest temaga. As a pastor, I'm thankful that's changed. Mina pastorina olen väga tänulik, et see asi on muutunud. I have enough time talking to God about my issues. I don't want to have to talk about all your issues too. Mul on juba piisav sellest, et ma pean rääkima Jumalaga siis oma asjadest, kui see, et ma nüüd peaks veel lisaks hakkama rääkima ka sinu asjadest. I'm glad you could go talk to God for yourself. Ma tänan Jumalat selle eest, et sina saad ise minna Jumala juurde ja You rääkida can temaga. freely approach Sa God. saad vabalt ligineda Jumalale. Amen. Amen. You could go to God and you could give your heart to him because Jesus has given you the right to be there. Sa saad minna Jumala juurde ja vabalt anda oma südame temale, kuna Jeesus on teinud selle lunastustöö. And in Psalms chapter 54. Ja laulud 54. Psalms chapter 54, I want to read verses 6 and 7. Ja laulud 54 eestikeelses tõlkes, eestikeelses piiblis on salmid 8 ja 9. It says, and I will sacrifice a free will offering to you, and I will praise your name, O Lord, for it is good. Hea meelega ma toon sulle ohvreid, ma tänan su nime issand, sest see on hea. For he has delivered me from all my troubles, and my eyes have looked into triumph on my foes. Sest ta tõmbas mind välja kõigist kitsikustest ja mu silmad parastasid mu vaenlasi. So because of freedom, he was willing to freely give back to God. Ja selle vabaduse tõttu ta oli valmis vabalt andma tagasi Jumalale. Now, when we have a service around here, we focus on two things. Ja kui meil siin on teenistused, siis me keskendume kahele asjale. What are the two things that we focus on when we come together? Ja mis on need kaks asja, millele me keskendume? Worship and the word. Need on ülistus ja Jumala sõna. Worship and the word. Ülistamine ja Jumala sõna. Every time we come together as a church, there's worship and the word. Iga kord, kui me tuleme kogudusena kokku, siis on kaks asja, on Jumala ülistamine ja Jumala sõna. And we try to maximize our times together. Ja siis me proovime anda oma maksimumi sellel ajal, kui me koos oleme. We try to get the most out of our worship time. We try to get the most out of our teaching Me time. proovime saada siis maksimumi sellest ülistusajast, maksimumi õpetusajast. And the Bible tells us that even our giving is an act of worship to Ja God. Piibel ütleb, et isegi meie andmine on siis ülistuse viis Jumalale. But when we come together, we praise and we worship before and
after the message. aga kui me tuleme siia kogudusena kokku, siis me alguses, enne ja siis ka pärast teenistust me ülistame ja kiidame Jumalat. And praise and worship, when you're singing out of your heart to God, Ja ülistus ja kiitus, see on midagi sellist, kui sa laulad Jumalale oma südamest. it does these two things. See teeb kahte asja. Praise and worship plows up the hard heart. See ülistus ja kiitus, see siis niimoodi künnab üles, see teeb pehmeks selle südame pinnase. The other thing that it does is it feeds the seed of the word that you have in you. Ja teine asi, mida ta teeb, on see, et ta toidab seda Jumala sõna seemet, mis on sinu sees. And so your heart's soil. Ja nii, et see sinu südame pinnas. You need to know, the Bible tells us, we don't have time to look at it, but the Bible tells us your heart is like soil. Ja sa pead teadma seda ja piibel räägib ka sellest, et sinu süda, see on nagu pinnas, see on nagu maapinnas. And all week long, that soil is pressed down and smashed down and gets really hard. Ja kogu nädala jooksul siis seda pinnast niimoodi trambitakse, pressitakse kokku ja see muutub väga tugevaks, väga kõvaks läheb. You got problems at work, you have problems with your kids, you got problems with your wife, you got problems with your friends. Sul on probleemid töö juures, probleemid lastega, probleemid sõpradega, abikaasaga, muud asjad. Finances. Rahaprobleemid, Health. terviseprobleemid. That heart soil just gets pushed down. Ja siis see südame pinnasse lihtsalt niimoodi pressitakse kokku. And when we come in and we begin to worship God anyway. Aga kui me tuleme siia kohale, me ikkagi ülistame Jumalat. How many know you're not supposed to worship God just when things are good? Ja kui paljud teist teavad, et sa ei pea ülistama Jumalat ainult siis, kui asjad hästi We lähevad. just come in and worship God anyway. Me lihtsalt tuleme ülistama Jumalat ikkagi. It was a rough week, but I'm glad I'm here. Et see oli raske nädal, aga ma olen tänulik selle eest, et ma olen täna siin. God, I lift you up. Your name is holy and righteous. Jumal, ma tõstan sind kõrgeks, sinu nimi on püha ja õiglane. There is none like Et you. sinu sarnast ei ole olemas. Amen. Amen. I mean, when we start singing like that, Kui meie hakkame laulma niimoodi, it plows up that pushed down siis dirt. see künnab üles selle kokku pressitud pinnase. And it plows up that heart so it can receive the seed of the Ja word. siis see künnab üles selle südame niimoodi, et see süda on vastuvõtlik Jumala sõnale. And so we need to praise God this way so that we can receive the maximum amount of word that we can. Nii et me peame kiitma Jumalat sellisel viisil, et me saaksime võtta maksimumi sellest sõnast, mida jagatakse. And that's our goal every time we come Ja together. see on meie eesmärk iga kord, kui me tuleme kokku. And if you say this, Ja kui sina ütled seda, and I've had people tell me this before and it Ja- makes me just frustrated. varem inimesed mulle on seda öelnud ja see lihtsalt põhjustab sellist ärritumist minus. Well, I only come for the teaching. I don't come to sing. Et ma tulen siia ainult õpetuse pärast, et ma ei tule siia laulma. Oh, that just makes me frustrated. See lihtsalt nii ärritab mind, Because you're missing out on so much. kuna sina jääd ilma nii paljust. If you can't sing from your heart to God, Kui sina ei saa laulda Jumalale oma südamest, you're going to miss out on so much in your life and so much from the teaching. siis sa jääd nii paljust ilma oma elus ja sellest õpetusest. Because when we worship, really what worship is about helping the condition of our heart. Sellepärast, kui meie ülistame Jumalat, siis väga suur osa, mida see teeb, on see, et see siis aitab siis saada korda meie südame hoiaku, meie südame oleku. And it's not about your good voice. Ja asi ei ole sinu heas hääles. It's not about how well you could hold your tune. Ja asi ei ole selles, kui hästi sina suudad hoida seda viisi. It's about preparation. Asi on selles ettevalmistamises. When we worship God, it's about our heart preparation. Kui meie ülistame Jumalat, siis see valmistab ette meie südant. And worship prepares your heart. Ja see ülistus, see valmistab ette sinu südant. And then it strengthens the seed that we already have. Ja siis see tugevdab seda seemet, mis meis juba on. And somebody might say, well, I just don't feel like worship. Ja mõni võib-olla ütleb, et mul ei ole sellist tunnet, et tahaks ülistada. Exactly. That's right. Täpselt nii ongi. That's why we need to worship. Sellepärast me peame ülistama. Because we don't feel like it. Kuna meil ei ole seda tunnet. So we just need to step out in faith. We need to begin to worship Siis God. me peame astuma välja usus ja hakkama ülistama Jumalat. Let it plow up our heart and do it with all that we are. Las see künnab üles meie südame pinnas ja teha kõike seda, mis on vaja teha meie sees. And we're thankful for what He's done for us. Ja me oleme tänulikud selle eest, mida tema on teinud meie jaoks. Amen. We need to be thankful when we come together that God is awesome. Me peame olema tänulikud, kui me siia kokku tulema selle eest, et Jumal on nii imeline. And so worship prepares the heart. Nii et see ülistus, see valmistab ette südame. We need to plow up that hard ground. Nii et me peame siis üles kündma selle tugeva pinnase. We need to put that fertilizer in there so that we can grow spiritually. Me peame siis saama seda sellist
Fertilizer, mis on? me peame saama sellist väetist oma südamesse, nii et sealt saaks kasvada. And that's what we want. Ja see on see, mida meie We tahame. all want to grow spiritually. That's why we're here this morning. Me kõik tahame kasvada vaimselt, sellepärast me oleme siin täna hommikul. But part of growing up Aga osa selle kasvamise juures is learning to feed yourself, isn't on it? see, et sa õpid iseennast toitma. When you're a baby, mama feeds you. Kui sina oled väike beebi, siis su ema toidab sind. But once you grow up, part of that growing up process is learning to feed yourself. Aga kui sina kasvad üles, siis osa selle kasvu juures on, kasvamisprotsessi juures on see, et sa õpid ise sööma. And this is also applies to us spiritually. Ja sama kehtib ka vaimselt. And when we worship God right, Ja kui meie ülistame Jumalat õigesti, it helps us to learn to feed ourselves so that we could grow spiritually. siis see aitab meil õppida iseennast toitma, nii et me saaksime vaimselt kasvada. And I just tell you this, it's best to worship before and after the message. Ja ma ütlen sulle seda, et parem on ülistada ennem ja pärast teenistust. And you say, well, that makes church another half hour longer. Ja sa ütled, et see teeb seda, et nüüd on kogu see teenistus pool tundi pikem. It's worth it. See on väärt seda. For you and for your spiritual life, for your spiritual health, it's worth it. Sinu vaimse elu jaoks, su vaimse kasvu jaoks on väga tähtis, vaimse tervise jaoks. So we worship God. Nii et meie ülistame Jumalat. We do it unto Him Me teeme seda tema jaoks. because He's the only one that's worthy of our heartfelt worship. Me teeme seda temale, ainult temal on väärt see meie südamest tulevat ülistust. He's the only one worthy to be lifted up. Tema ainukesel on väärt seda, et teda kõrgeks tõsta. But when we do it, Aga kui meie teeme and seda when we do it right, our lives are ja changed. kui me teeme seda õigel viisil, siis meie elud saavad muudetud. We do it for Him, but we get results. Me teeme seda tema jaoks, aga meie saame tulemused. And so today, if the only freedom that you know when you came in here today is natural freedom, Ja täna siis, kui sina tulid siia ja ainukene vabadus, mida sina tead, on see loomulik and you've vabadus. never really known this spiritual freedom that we're talking Ja about, sa mitte kunagi ei ole tundnud seda tõelist vaimset vabadust, millest me oleme täna rääkinud. I know that the cry of your heart is to be truly free. Siis ma tean seda, et sinu südame karje on see, et olla tõeliselt vaba. The cry of your heart is to know what freedom really is. Sinu see südame hüüe on see, et sa tõeliselt tahad teada, mis on see vabadus. You know that there's an emptiness on the Sa inside of tead you seda, et today. on olemas see tühjus sinu sees And täna. I encourage you that you would call out to God for this freedom. Ja ma julgustan sind, et sa hüüaksid Jumala poole, et saada seda vabadust. That you would make Jesus Christ the Lord of your life Et today. sina teeksid Jeesuse Kristusest täna oma elu isanda. And when you do, He will set you free. Ja kui sina teed seda, siis tema teeb sind vabaks. There is true freedom that comes in knowing Christ Jesus as your Lord and Savior. On olemas tõeline vabadus, mis tuleb läbi selle, kui sina tunned Jeesus Kristust oma elu isanda ja päästjana. Make Him the Lord of your life. Ja sina teed temast oma elu isanda. I want to read one more verse here in Psalms chapter 118. Ja ma loen ühe siis kirjakoha veel, laul 118, And salmist then we will 5. close for this morning. Ja siis me tänaseks lõpetame. But Psalms 118 verse 5. Laul 118:5. It says, in my anguish, I cried to the Lord, and He answered me by setting me free. Kitsikuses ma hüüdsin appi issandat, issand vastas mulle. The Lord is with me, and I will not be afraid. What can man do to me? Asetas mind avarusse, issand on minuga, ei ma karda, mis võib inimene mulle teha. The Lord set him free. Isand tegi tema vabaks. What can man do to me? Mida võib teha inimene mulle? When the Lord has set you free, it doesn't matter what's going on the outside. Kui isand on teinud sind vabaks, siis vahet ei ole, mis on väljapool toimumas. As Jesus said, whom the Son sets free is really free. Nagu Jeesus ütles, et kelle poeg on vabaks teinud, see on tõeliselt vaba. The inner freedom should be much more valuable to you than your natural freedom. Sinu seesmine vabadus peaks olema palju väärtuslikum sinu jaoks kui see väline vabadus. And only God can give you what no one else can give you. Ja ainult Jumal saab sulle anda selle, mida mitte keegi teine ei saa anda. And you will never have to fear Ja sa mitte kunagi ei pea kartma, what man does. mida inimene teeb. Yes, we pray. Jah, me palvetame. Yes, we believe God to have His hand upon our government and upon our land. Jah, me palume ja usume Jumalat seda, et Jumala käsi on meie valitsuse üle ja meie maa üle. But no matter what happens, Aga vahet ei ole, mis juhtub. whether we, if the worst case scenario happens Kui juhtuks see kõige hullem variant üldse, mis siin maa peal saab and juhtuda. war breaks out over the whole world Ja kogu maailmas hakkab sõda. and we all begin to just, hide for our own lives. Ja siis me hakkame kõik peitma ennast oma elude eest. If that's the worst case scenario that would happen for you and I, Kui see oleks kõige hullem asi, mis juhtub sinu või minuga, we can still have peace, siis meil ikkagi saab olla rahu. still have a great freedom, Ikkagi meil saab olla see suur vabadus. because true freedom comes only from God. Kuna see tõeline vabadus tuleb ainult Jumala käest. And He's the one that gives us what man can never take away. Ja tema on see, kes annab meile midagi sellist, mida ükski inimene ei saa ära võtta. Now, I don't believe that that's going to happen for us.
ja ma ei usu, et meie jaoks saab juhtuma siin selline sõda. I don't believe the world is going to go into some huge war. Ma ei usu seda, et see maailm praegu läheb mingisse suurde sõtta. There will always be wars and rumors of wars. Alati on sõjad ja kuuldused sõdadest. But I thank God we live in a land that is free and peaceful. Aga ma tänan Jumalat selle eest, et me elame maal, mis on vaba ja kus on rahu. But what I want to encourage you today and any day Aga milles ma tahan julgustada sind ja täna ja siis ka igal päeval is that you would call out to Jesus. on see, et sa hüüaksid Jeesuse poole. Make him the Lord of your life. Tee temast oma elu isand. Let him be your captain. Las tema olla sinu kapten. Let him be your savior. Las tema olla sinu Let päästja. him give you true freedom for life every day. Las tema anda sulle selle tõelise vabaduse igaks päevaks. And when we're spiritually free, we're going to enjoy our natural freedom so much more. Ja kui meie oleme siis loomulikult vabad, kui me oleme vaimselt vabad, siis me naudime palju rohkem seda loomulikku vabadust. So I just encourage you in that you would not leave here today Nii et ma julgustan sind selles, et sa täna ei lahkuks ilma selleta without siin. making that adjustment with the Lord, Ilma selleta, et sa sead asjad korda isandaga. making him the true Lord and Savior of your life. Ja seda, et sina teed temast oma elu isanda ja päästja. Amen. How many of you are Amen. thankful that you're free this Kui morning? paljud teist on tänulikud sellest, et sa oled vaba täna hommikul? I'm Amen. thankful that I am free. Mina olen tänulik, et ma olen vaba. Glory to God. Austus Glory to Jumalale. God.